Ta thangnai o company o kwtal party rok. Oi. Kwtal party rok mal rwna bagwi industry phaijak. Mal maya dan sanai rihino ano phai kisa naiphaidi hinwi. Omo bagwi ang da industry company thangnai tongo. Tei norok no ang phunuknai industry company ni aboha tei je masa phunugwi chesta khainai. Jodi borok camera no allow khaikhe norok phunuk manglak. Kwtal party bo tabuk company o phaijak no rihi tongo borok no. Khe nai tongdi aswkno. Thana kumai. Ha? Naidi, kaisa news o rijak tongo, 15 seat, obo peon chakirini bagwi 11,000 borok apply khaikha. O 11,000 bisingo PhD, MBA, obo hai degree khaijak chwrairokbo apply khaikha. Naidi, bwswk borok lekha pora khaijak bekar kwlaijak tong. Chakiri limit. Hwnkhe jodi no nini chwrai bokhorok komjor wngkha khe, nwng bono pora simi o, pora simi ta rwdi. Ba jekunu chwrai jodi nini pora nwng komjor wngkha khe, nwng je poriman nwng poridi, omo pore nwng income ni lama thangna nango. Jodi nini bokhorok ba nwng khub pora manai chwrai ba talent gwnang hwnkhe nwng porikha hwnkhe nwng salsa salsa nwng success wngnai. O kok hwnkhe 100% kubui. Jodi nini chwrai pora maya hwnkhe nwng bono oino tabuk karate phano wngkha, khela phano wngkha, gan phano wngkha, music phano wngkha, jekunu jaga nwng bono phwrwngna nango. Abo khai balance important. Battery thangjak. Camera. Mobile phirkhe battery thangphai, mobile phirkhe computer painai nangkha laptop. Bai editing khe YouTube video slamta. Oh, bwswk memory rim kha? Aro ang dada tongo 128 GB. Bwswk naba? Omo dam 14,000 bole. Omo namba? 14,000, 28,000 ni tongo. 28,000 to kaham ta. Industry area o, industry o phai sophaikha, scrap industry. Actually, o gari jotono booking ni gari mangse. Hwnkhe nini gari bwswk bang. Jotono booking khaijakya, tabuk khe booking system khe bo Malda o. Booking khaijakya hwnkhe gari tobo se logo. Hwnkhe naidi gari chaloknai bwswk kosto. Satungo bachai tongo, obo hai khe. Hwnkhe nai tongdi, hwnkhe choya sak. Hwnkhe jodi norok business khaina muchung khe norok ang bai contact khaidi. Ang bo muchungo norok bekar kwlai tongkha khe norokno kisani, kisa sa phano income ni lama rwnani. Abo nani imang. Tai ang o student rokno sana muchungo, norok kaham khe poridi, tangwi ba norok kaham khe porikha hwnkhe norokni bwskango kotor level officer norok manani chance tongo. Maya hwnwi har ta manidi, mano, just norok kaham khe poridi. A business rogo bwkha ta rwgadi. Je borok pora lai khe bekar kwlaijak, bong bai se ang o video slamo, borok jate business o phaithwng, business pal maya kha, ang bai contact khaithwng, ang borokno chubanai, ang kok rwkha, ang borokno twrwk twrwk khe kisa phano income lama rwnai. Oro sukang hwnkhe, ino gari khali sudi, gari no gari de, list, borok mung sini ta, somni mal, somni maila, joto borok swngnai ta no. Chandra Rubber Trader ta do, Chandra Rubber Trader ni sanchugo. Aswk mal khe no suba. Abo ojani maila ba Assam ni. Seman phaijak, seman miya phaijak. Assam ni mal se bro. Ayang gowa tongho Assam o company khe bla. Oro no borok full load khai khe o company khili phaikha. Oh, hai, hai, yang no load tong khina. Tai ang norokno full video phunuk song phano phunuk manglak, tai hinkhe allow kwrwi camera twi video tisanani. Hinkhe tini bagwi aswkno, chajakha khe like rwdi.